praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung una, kang runaan nga panagdayaw, panagrukba, panagserbi, ipaay ko kanapot na Hesus Kristo. Hallelujah. Diyos nga nabiyag, ganyan pagserserbian. Hallelujah. Praise the Lord. Dubling pagalang, kan respeto, tingutan te beloved. Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, kastamati, beloved Almeida children, hallelujah, and we always treasure blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, praise God, kumablawak mati beloved, ordained preacher tayo, kanti pamilya na nga isuti, nanguna iti datoy nga lugar, Banggar, hallelujah, praise the Lord, beloved brother Nanding Manalang, kastamati, hallelujah, sweetheart na, kanti pamilya na, hallelujah, praise the Lord, kastamati beloved workers, hallelujah, kan bumabati akmat kapsat iti, hallelujah, happy 19th church anniversary, ito'y lugar ti Banggar, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, grabe nga ragsak ko kapsat nga nakadano na, nga may ko ipaduyak-yak, ti kinaimbag ti Diyos, iti panagbiag ko, hallelujah, iti da ito'y nga lugar, para nagiti hampay nakangag iti testimoniak, hallelujah, way back 1993, hallelujah, praise the Lord, nadaanak iti sakit, hallelujah, 1992 pa lang kapsat, adanta nga sakit ko nga kunada nga toxic water nga nagkomplikasyon iti pusok, di makkel da iti pusok, kapsat, hallelujah, simangat kami nga rod di Baguio, hallelujah, ta impaagas nak ni bilabid ko diya kasinsin na mismo nga doktor, hallelujah, hallelujah, almost 1 year kapsat nga agtumtumarak ti agas nga mawan nagmamaaya na day diya nga agas nga tinumtumar ko no di adada nga di makkel da ito'y tengad ko kapsat, haang ko pa'y maikuti da ito'y ulok, nulo tumalyaw na kapsat buong nga bagik ti ag-ikot gaputan natangken da ito'y tengad ko iti kinadakkel na, hallelujah, hang ko pa'y makita ti pagpagnaak, hang ko maidumog da ito'y ulok, grabe nga panagrigrigat, panagsagagabak na gidi nga panahon, hallelujah, praise the Lord, ngumpod doon na kay mimbag ti Diyos, hallelujah, praise the Lord, 1993, hallelujah, nga ni makatawon nga agtumtumar nagtiagas, nga mawanti nagmamaayan na, hallelujah, 1993 kung nadamag jay doktor kapsat nga nasa critical na kondisyon na kun tahan na kun nga makatakder no nga hallelujah patakder ni bilabid ko no haan kumput na kiti agsit mi, hallelujah, hallelujah, ken hanak makapag na iti adayo manula nga metro nabannog akon kastaon na iti bannog kon ta di makkel da iti pusok. Kat idi day dyan gundaway ko na dyan doktor nga sumang atak na kaya na makita ti kasasaad ko, hallelujah. Si mga atang aro dyan Baguio kapsat, hallelujah. Kat hallelujah nakita dyan doktor nga talaga nga hallelujah awanan ti namnamak, hallelujah. Kat kunana dyan doktor nga insede na kunti doktor kunana ka ni bilabid ko nga dispensarum kasinsin awan maramid akon inaramid ko amin nga kabalak ng no apay nga di makkel na to'y nga tenged na kad umbal pa yun kapsat umbal akon head to foot nga umbal akon, hallelujah, kunana pa digi karuba mi nga no umpes kano ti balkon agipan akon kunada pa nga diya may sasakak ada jay Campo Santo, hallelujah, ngumpod do na kay mimbag ti Diyos, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, kunana pudno ti sasao ti Diyos nga before the foundation of the world I have chosen you, pudno, hallelujah, naman may karkari, hallelujah, nga madaydayaw na iti apo, hallelujah, hallelujah, edi da jay gundaway kunana jay doktor nga i-confine akon for operation, hallelujah. Jay Benguet General Hospital kapsat, hallelujah, ngumidjay nga nariknak ti emptiness, hallelujah, mas daon na kapsat kayat ko ti rumwar jay hospital no hallelujah, talong aldaw ko jay hospital ngam binigat nga rumwarak agpakada na jay doktor ket no ti rabii agawid da mo na jay hospital, hallelujah, at kasla adda ti birbiro ke, hallelujah, adda ti sapsapulot nga angko maammo ngam pudno gayam kapsat jay Biblia nga kunana seek the truth and the truth will set you free, hallelujah, praise the Lord, hani parik na ni Apo Diyos kanyak ti nga sapulog ti kinapudno, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, ket idi day jay gundaway may kalong aldaw, hallelujah, kunana jay doktor nga operaan akon nga oray no matayak, hallelujah, dahan nga kabalan jay pusok jay anesthesia, direksyon ti turog ko no anesthesia anak ko no mariing, tahang nga kabalan jay pusok tadakkel jay pusok, angam kunana jay doktor, hallelujah,
Oray no matay, tan maminsan tirigat na, hallelujah. Awa mo mauray na nga panakaimbag dati sakit na ko na nagsangit pa ni bilabid ko, hallelujah. Pudno ti Diyos, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Iti da jay gundaway kapsat jay hospital na tagtagay no pak. Hana mo mamati kapsat ti milagro, hallelujah, takunak. Han nga oso ti milagro, panawon pala ni kopong-kopong deta milagro. Hallelujah, hallelujah, nakashort pan pala ni Magellan kasya ti bagbagak. Hallelujah, kunana kapsat, gaano man katigas ang puso ng tao kapag ikay pinili ng Diyos. Hallelujah, gagawaan Diyos ng paraan upang ikay dako sa tunay niyang gawain. Hallelujah, praise the Lord. At siya ating mapaglingkuran. Hallelujah, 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 mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, nagtagtagay na pak nga kunana jay tagtagay na ko nga han kanu matuloy ti operasyon ket nakitak ti may sa nga ima nga nagdakkel nga ima, hallelujah. Inistorya ken ni bilabid ko ti kabigatan na kunak ima laang timpakita na alakay ta hampay panahon nga kita kami no apay na isaok ken ni bilabid ko nga kita kami to rupa, hallelujah, praise the Lord. At anjay gayam revelation kapsat nga makikita natin ang Diyos mukhaan kapag tayo magpatuloy sa paglilingkod, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ko na ni bilabid ko. Hamupat patsyen tagtagin o plan baliktad daytan ko na. Hallelujah, madamdama opera andakan. Alas 10 ti bigat inserek na kunja operating room kapsat. Hallelujah. Pudno, hallelujah nga. Haan nga natuloy ti operasyon, hallelujah. Ti tao gayam kapsat no daing ti may sa nga tao. Lumnad ti urat. Awan ti makita nga di kaya do doktor nurses nga urat iti imak nga saksakan da iti dextrose, hallelujah. Nagwingiwing da amin, hallelujah, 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 praise the Lord. Kunana dyan, Dr. Awan, maramidan ang ni Apo Diyos, maramidan amin ni Apo Diyos, hallelujah, praise the Lord. Amoy yung kapsat da dyan, gundaway, in-endorse na ti sa bali, doktor, tahan nga maawat dyan, bayaw ko nga doktor, nga iso ti mga opera nga matayak mo't, nasakit ka no, tirik na nga dyan, iman na ti mga opera kanya, kat, mamataya mo laang, hallelujah, hallelujah, sa bali nga doktor ti mangopera kanyak ngem idi saksakan na kuma iti anesthesia kapsat kunana di anesthesiologist nga kulob misis dahil ito sa spinal cord mo itutusok ang anesthesia no gayam na anesthesia na kapsat talagang hanakon mariing ng madaydayaw ti Diyos inatipan ni Apo Diyos ti anesthesiologist hanak ka natudukan iti anesthesia, hallelujah, praise the Lord. Aging nga nga rimwarja doktor ko na nga irwaryo hang mabalin kapot na nangato pala ti laboratory na ti T3 and T4 na nangatuhan mabalin nga operaan, hallelujah, praise the Lord. Amoy yung kapsat idi inruanak di operating room di ruangan mismo ti operating room adati nangagatimo ko hanamo nakaturog na hallelujah, hallelujah, kunana di timog ang katog subli iti na ito nga diso, hallelujah. Hupurin ang Diyos tunay mga minamahal yung anak ko nga nagsubli ito yung diyang hospital, hallelujah, praise the Lord. Sinurot ko di tagtagay ko, hallelujah, ta nakitak di hallelujah ko na di ipagkukwire member ti dito yung ministeryo simurot ta first nga dalok di Lions Park, Baguio City, di nadagsin nga sakak, di umban nga bagik, istan nga limagan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nakita na nga beloved preachers, nga umbalakon, kunada nga agpabaptize na tauray no matayak, langit pa rin, hallelujah. Ngam sa kabagan na malapay noon, hallelujah, praise the Lord. Kunada di preachers kanyak nga, ang kapay nga agawid di abra ta awan gawain di abra, hallelujah, kat no agawid kan mapukaw iti pamatim kat agsublin to ta sakit mon matay kanton kunada kat gapo kasya nga rod kapsat inalak nga rod dagiti hallelujah pamilyak di Baguio babasit pala kita anak ko, hallelujah, awan trabaho ni bilabid ko by faith kami kasi mga di Baguio, hallelujah, praise the Lord. Pang kami dumalo ti gawain kapsat magmag na kami, hallelujah. Manipod iri sa naging gala convention center, magmag na kami, nadyanak ko na unaan. O babaon na nagyan din ang babasit.
Tinis mo ang lahat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa aming pagpapatuloy. Hallelujah, nakamton ko lubos na kagalingan sa aking karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Way back 1993, mga minamahal, ano na tayo ngayon, 2024. 31 years, dinagdagan ng malapay nun na aking buhay. Purihin ka, O Diyos, nakataas-taasan. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nakita, hallelujah, alam niyo mga minamahal ang paglilingkod sa malapay noon. Hallelujah, nariyan ang pagtitiis. Kapag nakita ng Diyos ang sakripisyo ng pagtitiis, kung paano ating kagalang-galang evangelista, hallelujah, na sa kanilang pagtitiis, sabi ng mga pangangaral natin na pakinggan, tularan natin, sundin natin ng mayapak na mahal na pastor, bagamat hindi natin kayang gawin ang kanyang mga ginagawa. Ang kanilang turot aral ating sundin. Nariyan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise God, hallelujah. Hallelujah, sa aming pagpatuloy, mga minamahal, hallelujah. Kailanman hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Patuloy, hallelujah. Pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala at biyaya namin nakamtan mula sa physical, material, financial, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Lahat ng kapurihan, palawalhati, pagtatanghal, tangi sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sir Lana Bagaw sa kanya pong pasasalamat po sa ating mahal na Panginoon.